Parte 3, enchulando la cocina. Todo lo bueno tiene un final. Aquí terminamos e instalamos la hamaca de frutas. En la parte anterior habíamos hecho un nudo plano. Aquí también vamos a repetir el segundo nudo plano. Pues hacemos nudo mágico con una cuerda de unos 30 centímetros. Es solo práctica. Coloca la cuerdita, enróllala, pásala por el agujerito y tira hacia arriba. Repite el proceso por estos 5 nudos planos. Enchulando la cocina llegó a su fin. Cuéntame qué más te gustaría ver en una futura serie de capítulos de macramé. Si todavía no lo haces, guarda este video que no quiero que se te pierda. Ah, y este es mi super tips. Utilizo cola fría en las cuerditas para que no se desaten y les colgué desde un cáncamo y una argollita de llavero.